Iya, jadi ini adalah model daripada tanaman nilam ya, yang masih mentah. Ya, jadi ini yang sudah sempat dikeringkan ya. Iya, kemudian lanjut daripada proses pengeringan ini, kita langsung menuju ke penyulingan. Ya, di ini sudah terisi ya di dalam karung, siap angkut ke penyulingan seperti pada umumnya ya. Jadi ini dia. Oke, ini dia.